Nyob zoo sawv daws na. Ntu no kuv rov qab los nyob hauv tsev ces kuv rov qab muab tshuaj rau sawv daws huv si na. Kuj muaj cov hu tuaj coob coob ob peb lwm thiab tuaj los noog tiam sis mas yav tas los kuv tsis tau khoom muab tshuaj, kuv mus ua hauj lwm ces tsis tau muab tshuaj rau sawv daws na. Hnub no los npaj tau ib co no ntau tsawv os, tau ob peb hnab tsaj na. Yog leej twg toob kas tshuaj no ces hu tuaj na. Cov no, cov no, cov ntawm no, cov no na, ib co cov pem no na, ib co nyob hauv no thiab, cov no thiab cov hauv no mas yog ib co xwb na. Ho cov no mas nws kuj tseem tshuav thiab tiam sis tsis tau nqa los rau qhov no. Tshuaj no, nws muaj yog peb plaub tug li os. Tus thib ib ces tus tom no na, tus thib ob ces tus no, tus thib peb ces tus no na. Tus no mas yog hmab xwb. Ho tus thib plaub ces haj tseem nyob sab nraud na. Nws yog tawv ntoo xwb, tsis tau nqa los, tsis tau muab coj thaij no sawv daws saib na. Saib cov tshuaj zoo li no. Lub caij no kuj yog kev qhuav qhuav thiab mus qhov twg yooj yim na, mus muab tshuaj tau yooj yim, ces mus lov tau npaum no los na. Leej twg toob kas tshuaj muaj mob no los kuj ho maj maj na. Xab maim no mas pom tau tias neeg mob coob mas muab tshuaj tsis yeej rau sawv daws li na. Tej tshuaj no los kuj tsis yog tias yuav muaj ntau ntau, muaj tsawg tsawg xwb na. Mus deb deb puag pem tej, mus deb tshaj thiaj nyuam qhuav mus lov tau los no xwb. Tej ze tej tsev tsis muaj os. Ib txhia mas lawv kuj tias kho tas zoo mas yuav nyiaj mas thiaj yog muab tshuaj no tiam sis mas kuv hais nej os, tshuaj ntsuab no mas nws tsis zoo li tej tshuaj luam os. Tshuaj luam mas koj noj zoo tsis zoo los nws zoo sai ne yom, ces zoo tsis zoo los paub ne. Tshuaj ntsuab no mas koj yuav tau haus sim nws paub tias nws haum lawm no ces koj yuav tau kawm tus tshuaj los yog tias yuav mus haus, yuav tau siv ntau os. Tshuaj ntsuab no mas haus ntev thiaj zoo, ces yuav tsis xam maj lov tau los haus kom zoo na yom. Yog yus sim tau tias tus tshuaj yeej haum yus tiag lauj no ces yus mus kawm kiag tus tshuaj los koj los nrhiav yus lov yus haus yus mas thiaj yuav zoo thaum tus qab na. Mas yuav kom yus kho tau mas zoo mas ua nyiaj no mas ua tsis tau li tej tshuaj luam yom. Ho kev lov xa rau sawv daws haus no los nim no tej khoom no dab tsi los kim tag yom. Mus lov los yuav tau siam sij hawm mus lov, roj tsheb lauj, ntau tsav ntau yam, thiaj muab tshuaj los khwv tshaj thiab na, tsis yog dog dig na. Tsis cas pes mas tsis mus lov na. Ces kuj tas ntau ntau thiab ces kuj yog yeej yuav ua me ntsis nqe thiab yom. Ces txhua yam ces tam sim no ces khoom kim heev na. Mas tus tshuaj no mas nws zoo rau cov kab mob sib kis, txhua leej nqaij laim, muab cov qwb nce taub hau kuj ib ce thiab. Cov txiv neej mas ib txhia mas nws xoo pob dawb dawb ncig koj tus taub hau noob xais ntawd, nws ua ib ntsaum rau tej qab chaw mus hauv na. Tej tug mas nws hlav rau koj tej qab nplaig thiab os, nws hlav hlav koj tej qab nplaig na. Muaj ib txhia mas cov hauv fev mas lawv tso tso mas lawv tias zoo txhua txhua yam li. Yam twg los zoo tas tiam sis koj hu mus noog mas tsis yog li qhov lawv hais hauv. Koj hu mus noog ces lawv tsuas hais zoo tus noog nais xwb. Tias tus ua pob dawb dawb ncig tej noob xais ntawd ces lawv tias tus no ces yog vais lav ces nws tsis muaj tshuaj kho tau lawv hais ntawd. Ces koj hu mus noog ces tsis yog li qhov lawv hais hauv li ntag. Ho tus tshuaj ntsuab no mas yog tias cov ua pob ib qaib loj loj ntawd mas kuj tsis paub yom, tsis tau sim, tiam sis mas yog cov nws yog ua pob me me zoo nkaus lub txhuv na, ua zoo nkaus lub txhuv es ncig tus noob xais thiab ua ib ntsaum hauv qab thiab nplaig, tej qab nplaig hlav hlav ntawd na. Tus no xwb mas zoo na, tej cov nqaij laim ntawd na. Tus tshuaj no mas zoo heev li os. Yog tus xoo pob dawb dawb yam ncig noob xais ntawd xwb ces Nplog hais tias vais lav es hub hom kais, tus ntawd mas koj haus li tsib rau hli xwb ces tus ntawd zoo os, tus ntawd mas tseem zoo sai tshaj tej tus nqaij laim laim no thiab na. Tus laim laim ntawd mas qhov laim laim ntawd mas koj haus tshuaj ntev, tus ntawd mas nws muaj zog muaj ceem, nws laim laim li ntawd xwb tsis muaj dab tsi, tiam sis mas nws thev tshaj na, koj tau haus txog 70 hli pees xyoo na. Yog tus tias nws haus ob peb nyuag hli xwb, ib as thiv ob as thiv mus rau ib hlis xwb nws tias nws zoo, tus no kuv hais tias nws zoo tsis tau na. Tus no nws tsuas lam hais xwb, nws zoo tsis tau tus qab. Zoo li ntawd tshuaj ntsuab no mas yus tau haus tiag tiag na. Yog leej twg muaj a kas li xov toj no ces cia li hu tuaj noog kuv muab tshuaj no coj mus haus na. Mas cov tshuaj kuj yog muab ziab tau qhuav qhuav li no lawm, muab ziab tau qhuav no ces leej twg hu tuaj ces xa rau tus ntawd xwb. Thiab tshuaj ntsuab no mas nws yuav tsis zoo li tej tshuaj luam es koj noj koj yuav pom phom sai sai na. Tshuaj ntsuab no mas kuv hais rau koj hais tias koj noj mas haus mas yeej yuav yog sij hawm ob as thiv mus nce rau ib hlis mas koj thiaj paub tias haum tsis haum na. Yog cov nyuam qhuav mob mas koj yuav paub hais tias nws haum tsis haum koj paub sai. Ho cov mob ntev mas koj yuav tau haus mus txog pem ib ob as thiv mus txog hli koj thiaj paub tias tshuaj haum tsis haum na. Mas yus xa los yeej xa ntau tsawv ntau. Tus tshuaj no mas yog tias cov kab mob li no mas koj haus mas yeej muaj kab na, cov kab mob no na muaj kab haus mas pom kab tawm ntau. Tus tshuaj no koj haus mus txog ib hlis yuav haum ces koj mus qhaub hoob nab los yog mus plob sab ces pem tej hav khaub na koj saib zoo zoo ces yeej muaj kab tawm dawb tib voj npau xi cuag nkaus cov kas tej no na tawm los raws koj qhov chaw tawm rooj los li ntag. Ces koj haus mus ces haus ntev nws tawm tag ces koj haus koj tej qaib tshiab rov qab zoo tag ces zoo na. Tiam sis mas sij hawm ntev li ntawd rau sawv daws na. Leej twg xav tau tshuaj los kuj hu tuaj. Lawv kuj muaj cov tso coob coob tiam sis mas nyias kuj muaj nyias tus tshuaj yom, nyias haus nyias roj ntsha. Nej yuav lawv tus haus tsis zoo no los mas hu tuaj sim kuv tus no zoo cas na.